ulama awai untuk ureuëng geutanyoe ureuëng umum deungon geupeugét iktikeuet 50. Nyan beutatu'oh beujeuet meunjadi sebuah keuyakinan tanpa ragu. Ha, lheueh ka yakin nyan, bagi nyang mampu wajéb meurunoe dalil-dalil jih. Belajar. Hana bahaya geutanyoe hanjeuet ileumèe peulaén. Ileumèe matematik hanjeuet teuh, han seubahaya hana ileumèe tauhid. Ha, awak hanjeuet ileumèe matematik pun, nyang penting ka pajoh bu hanjeuet meuhitong bèk, bu gata turi. Iya gata turi kan, tatu'oh keu bajèe kan that bahaya. Hai bahaya, hai peungeut lé gob sagai, udah peungeut tu. Punyueng teuh hana sapeue na, baik peungeut tu. Ya, ipeungeut keu ureuëng na, na péng, ipeungeut gob, imutang, hai bayeue, ipeungeut. Hai, tanyoe gasien, soe keuneuk peungeut, keu peue, gèe su. Gèe su tu bèk keu peue. Tapi meunyoe hana ileumèe tauhid, bahaya. Nyang keudua, ileumèe nyang meunyangkot ngon ibadat nyang peureulèe-peureulèe wajéb-wajéb. Nah, seumayang pastikan beusah, beuseb syarat sah, kemudian beuneuteurimong lé Allah, beuna syarat kabul. Syarat kabul jih beuet lam tasawuf. Nyoe syarat sah jih na lam fikah. Ha, lheueh sah beuneuteurimong lé Allah, nyang kiban cara. Meurunoe.